Varivarāwui kaphā pao hāshok khavai vang ili atam khami hi theida church li thanmida khalei Ojā Pastor, kathānabing, kala ruichumnao katongali Khristawui mingli shimkhurwui ringkaphā phongshokda lei. Kakhaneli, nathumna seihā sāmichingda khalei TCFP wui salamla nathumli hāngchiphunda lei. To non-Tangkhul friends, I want to say this at the most possible way. It seems whoever preaches in this service, in this church, used to give the summary of his or her message in English every Sunday. But I'm unable to do this because the time given for the message is just 30 minutes. So I will just go straight in our mother tongue, for which I request all of you to forgive me and at the same time to bear with us in prayer. Thank you for your presence. Ithum hi ojānava mathālāk eina introduce va sāmihaira. Kha ina hithāda phongshok khangaina. Kasāng kapam hailala, makathei mi kachungkha zangda leira kaji hi iwui shitkasangna, iwui theikakhuina. Thāda sāda athang ojāna Thangjim Pokpina da mahāngsāsi kajiva, khi khuikhana khana jang kaji hi chukhumachu mila kachungkha zangra da ina shānkhuiya. Ina khiwui vang khala jilaga ina hili atam kasāng kapamlala, church li rākhangarum hi achuna three times iwui theikhui thākha. Ina three times Varivarāwui kaphā pao rāhāshok kahaina. Atam kachivali kāngai. Kha ngachang ishila kazanghao, katamnaola sāhao, kala thangkhali service khani kakā kaji hi chothaoda ina chili escape sālaga church hili marārarthu kajina. Ina hili marārthumada mi kaikhana, ava ngateithui kahai mina dala phaninghaipai. I ngateithui kahai maninglākmana. Ina rāching machirarlala, ningli, seihā kasāli, kala ot kasāli, ithum khokkha yāng kasāda sāngarumda lei kaji hi nathumli phongshokngaiya. Iva katamnao sāhaoda, lairik mang pāra dala kachikathānala phaninglapai. Iva katamnaola sāya, lairikla pai. Chimangla maningmana, khamataiya iva driver na. Inao ngalāvali ngathor ngazin, ina drop sāmira, pick la sāmira. Ipreiva ot sāhaoda, ali drop la sāmira, pick la sāmira. Chieina khangatei thongthang katonga chi ina yangsanglaga lairikla tamma. Chiwui kachot chi hāngkhavai maleimana, phongda hānglala khararchan kasāngkhala sāvāpaiya. Iwui kachot kachi hi, chotlala kathāna chipai. Iwui kachot hi hailāk hailaga, iwui kachotva hiva khikha maningmana, ipreivawui kachot. Ipreivawui kachot hi ina yanglaga, lumashanna kaji. Ipreivana, nei, ila ngasāmkhuingaina, thangkha kha ngasāmkhuihaoga. Ila church kāngaiya, thangkha church shuti khuilaga church kakāhaoga, nei, i chotna haira ji. Ina, yo, na shuti khuithangva, ishi zat khumrale. Nawui tolopnao teokha samphang chi, katat hai kachi ishi zat khumrale. Achi chu chu chulaga majang, ot vāhao, ot vāhao. Chieina, nao chila teoda leifai da. Ava, ava chida. Avamangli kaophiklaga pamhao. Avamang ngathākapai chiyākha chotda ngathor ngazin ot sālaga shimkhurli khanganao. Nao khanina chi kaophiklaga kapam chi theilaga, ina iwui kachot hailāklaga ipreiva̱wui vang phaninglaga chotminai, langmeida ali ningshiya kaji chi atam kachivali Ukhrul ningli leichinga. Laga iwui kakhayak akhala, awui ningli, hikathā mili mafavā sāsi chiakha i phāmeira chang kaji chi phaning sāhaipaishina da. I kakhayak hāngkhavai malei chakatmana. Thāda ningli kakhayak chi chi rāzangchinga. Hithāda sāda aja zimiksho, ojānala hāngmihaira, ningshinaiya. Nathumna shimkhurwui vang seihā kasā miphunglu kaji chi ina nathumli pongaiya. I zingkum kathum pamhaira, khamate rāzanghaina. Kha, hikathāwui lairik katam kaji hiva kakup mangavāmakho. Ojāna thāda zingkum akha khanili kuphaolapai da hāngda lei. Kakup mangavāmana va. Mirin paida thāda lairik tamvāki kajina. Kha nathumna seihā sākhami manga eina i, hiwui eina pheikar khuilaga kashok haoga kaji chi, nathumli aja zimiksho seihāla pokhuiga da nathumli kharāna. Ningshinai, ili atam khamiwui vang aruila nathumli ningshi phongshokmi kajina. Ojā pastor, ojā pastor khayai pam, kala iniliva Bangalore wui mina warning mikahai lei. Kathāda warning mihaokhala jilaga, ojā pamli, "Hey, pastor, na minute 30, nawui tui matui na preaching kasāli minute 30 makakha masāpaimakho," kaji chi ali warning mikahaina. Iliva, "Hey, pastor, na minute 30 malāngpaimakho." Inili warning hina katan shanlaga pamda khaleina chang. Hi theilaga apong akhali ringphālāka, warning milaga kapam mirinila. Ringphālāka, khiwui vangla jilaga, hāngda khalei tui hi khamashunga tuina. Kakhaneli hāngda khalei tui hi shitkasangwui lungli maikhalemwui tuina. Shitkasangwui lungli maikhalemwui tuina kaji hi theilaga, mailem khangarokna, shitkasangwui lungli ngasang kasāna kaji hi theilaga ringphālāka, ringphālāka. Hi theilaga, pastor nala minute 30 makashunglala, kala ina minute 30 lāngda matuihailala, yaruiwui ningkachāng, yaruiwui darkar kasā chiva chipenmi phalungsa chida ini hi ot sāda khaleina. Ojā pamwui khangazanla lei, iwui khangazan jiakha hāngkhavai maleimana. Thālala Tangkhulnaona inili Varivarāwui otram ngathakhavai, nathumli otram ngathakhavai pam chikatmiwui vang, ajala ojā ishi shimkhur, kala ishi shimkhurwui eina ningshihaira, ringphānāya kaji hi, tui hi phongshokluiga. Shimkhur akha, nao akhamang pharā, nao chi zingkum 8 kāhaira kaji eina, kala shilāng eina, ava chi okathuiwui eina kānthui haowa. Kānthui kahai atam tharan, avāvana phaningninglaga, ya, naoli nganaomikhavai mi khangatei, i shimpanluishit kajina phāra chang da phaninglaga seihā sālaga ana shimpanluishitta. Shimpan chieina ava katui chi haorama. Ava katui china unganao haowa, anao chili. Ana, inao kachangkhat maninglala kathāna ara, i ashili panhaokada inao sāda i nganao lungra. Inao horzak kahai thāda ina nganaolaga, care sālaga ina nganaokara da. Awui amingla mahomana, inao, inao da holaga okthui kāmamana. Kha naopa chiwui ningli ishāva maningmana kaji theichinda. Chieina ana inao da hoda khalei chi manuishina da khuikahaina. Inao, phasāusa, inao, unglu zatusa da kahāng chi mamayālāk kaji. Ishāva maningmana. I hi awui nao maningmana, khiwui vang inao hohao. Kaphā sāmilala, anao thāda sheba sālala, ningyāng maunglākthu kajina. Chieina, kashim mi shailala, awui khamorli makhāhao. Kaphā tui hāngsanglala, kakharar thāhao, kakahar thāhao. Chieina ava katuina khanganao chi ningyāng maunglākthumana. Chieina rarkāmaman, rarkāmaman. Nao chinala ali observe sāmaman. Marakhali leishihaida kathāhaokhala sai da kahāng manganāthumada, kharak tui sāda, hek teokha shaosang. Pamlāk eina shaokhami thāhao. Shaoching kahaila thāhao. Shaohaoda ana observe sāmaman, sāmamanlaga ana zingkum thāda phangā kāhaira kaji eina thangkha shimli unglaga, "Hey, kakapikpava! Khunminao, na kali lei?" da unglaga, ali ungshaophok kahaina. Ungshao, thing akha singlaga phasā katonga chi ungshao. "Inao chi mathālu, chi mathālu, khi ina naola?" da ungphit chiva, apāng eina tangda ngaphithek kahaina. Ya? Ngaphithek haowa chieina ava china so, so chap, chi mathālu, chi mathālu khamlala masāpailākthumana. Chieina shao, shaomilaga shimkhur chi ngafayang eina sākhuida khararchan lei. Chi kachiwui eina shokhao. Wrong attitude. Khayonna ning phaning, ningchu. Attitude kathāda hāngra? Perception, mindset, mentality, or a way of understanding and accepting. Attitude kaji hiva psychologist mi, psychologist akhana matuiki kaji tuina, tamchitheiki kaji tuina, counselor akhana tamchitheiki kaji tuina. Iva counselor, counseling katamnaola maningmana, psychologist katamnaola maningmana. Kha thālala ina chu, chu, chulaga, khi tui matuisi khala kaji hi phaninglaga, attitude kajiwui maram akhamangli ina matuihaoga da kharāna. Wrong attitude, negative attitude hi kachungkha lei. Leilala ina akhamang kapangkhui khangai chiva ruling attitude, authoritative attitude, mungkhangaiwui ningchu, ningphaning, ya, hiwui matangli matui khangaina. Attitude kaji hina maram kachungkha mirinli cover up sāi. Kashāng kaji hi, shāng matai, shānglāk eina okthuida khalei ashiwui mirin chi, kachiwui eina kathāda shānghao khala chang kaji chi, attitude na sākakhuina chi. Na i chāmkot eina pamda khalei hi khiwui vang chāmhao khala kaji hi, because of wrong attitude. Nali negative attitude khalei kahaiwui vang eina chāmkahaina kaji chi hānga. Chiwui vang eina hithāda hānghaila, negative attitude is a silent killer. Ya? Chi ithumna phap tālaga singki kajina attitude kaji hi. Ayur kachungkha lei negative attitude hi thālala aja zimiksho ina wrong, ruling attitude kajiwui maramli kateokha hāngkhangaina. Delhi li zatta, Bangalore li vāya, mayangnaona ithumli chingki da hokhami, ya? Chingki da hokhami leidala. Thāda sāda, Calcutta li zatakha, shongfa pheili zatakha, ot rālo milo da ithumli rākashimen chi, Daju, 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 Daju da shokshimenda. Daju kajiwui kakhalatva ithum Nepali na kajina ya. Chieina athum Nepali chihaiakha athumwui attitude liva Nepali bing hiva suikhanang Manipurinaone kajina. Nepal, Calcutta li suikhangaruiwui mi mashing hi shānakha Nepalina chungmeithui kajine. Chiwui attitude eina Nepali kaho hiva suikhangarui phunge da, chiwui ningchukla leilaga, daju da malushilakha hokazatne, ya. Tangkhulnaona jikhala, Nepalili kathāda hāng, Seikhom pashi. Seikhom pashi shi madala. Tangkhul ngalā akha Nepalili fuvālaga, "Oh, ava, Seikhom pashili fuvāye," da hāngmi jida jang. Khayākna haoda, achi pāng haora kajiwui plan na semi jiko. Meiteinaowui attitude li kathāda lei. Manipurli tribe kachungkha lei, Meiteila leida lei. Meiteiwui attitude li, Meiteiwui attitude li, mi kachungkha leilaga athumwui attitude li, "We Meitei people are the one," jihaoda. Khangatei matheimithumadei. Oh, Tangkhulnao, oh, Kabuinao, Kukinao, I don't know. Meitei people are the one. Athumwui attitude chi. Ithum mange, ithumna mungra, ithumna thanra, ithumna decide sāra. Government wui ot kachungkha shok, ashina hāngchishat khuihaora, katai maka chi kaphungli yaokara. Zingkum zingkumwui crore, in terms of crore, 56, 500, 600 crores hi rāra, athumwui tampakli shichin khavaina da crore 500 chi khuishok haora, crore 100 chi kaphungli yaokara. Athumna mungda khalei, athumna singda khalei jang. Chieina, arui Meitei eina Nagawui, Kukiwui relationship hi kayākha mathāda lei, nathum ithum chukmajāsa. Naga peace talk. Naga peace talk wui process hi mazat mamanda leilaga, ngateihāng kahai attitude akha kharā. Nagaland li makapamma, ayarli kapambing chiva Kacha Naga ne. They are Kacha Naga. Ya? Chi chi vaoshok haoda. Chieina kasāngkha debate kasāna chili. Oh, mi kaikhana kaphunglāk khavā pamra, kaphung tonlila pamra, Naga kaikhana, Naga kaikhana tampaklila pamra, Naga kaikhana Burma lila pamra, Naga kaikhana theisui kashai leira, Naga kaikhana ngari mashaimara, Naga kaikhana tuila, Nagamese la shāra, Naga kaikhanala mashāmara. Makhuira shālala kaikhana, thālala, ana Nagamese mashāthumana jihaoda, ana theisui mashaithumana jihaoda, a hi Kacha Naga la. Debate kasāng kasāngaina, yang. Chieina, kharin tui akhava Tangkhulnaoli rinhaoda. Khiwui vangla jilaga, Tangkhulnaoliva ningkachai haokada hāngkashok tui ngasāhaowa. Chi theilaga mi akhana athum debate lungli, ai, Tangkhul kaho hi Kacha Naga ne jihaiakha, Tangkhul kaho hi Naga maningmana jihaiakha, there is no Naga in the world. Khipākha Naga kaji yur hi, yur zat maleimana kaji chi hāngshoka. Negative, wrong attitude, yang. Kacha Naga, oh, mina matuihaowa da thāda hailāk haosa jiakha, ngateihāng kahai. Kacha Tangkhul dala matuida lei che. Kathāosi to, taongarā. Kacha Tangkhul da matuihaokada mi akha malung kangna haoda. As, izat thaina haira da, ungzā chi ngathorwui zat chi mazāsāmana chi khiwui vangla laga chi chi muchu kazatna. Yang? Chikathāla leida lei chi. Lairik tamkazak zaklaga, sari sākazak zaklaga, ngalā mathālāk eina Ukhrulli thekthā thekthāda ngalānao akha tākahai chi. Yo, ngalā khamathā chang da yangrok. Hiva irihā sākhangai chang da yang. Ani, ava Catholic ne, jikhala to. Wai. Awui khamathā katonga chi ngalāngda paithuikahaine. Yang, kateokhala manamlui chi. Awui khamathā thuiserhaine. Yaron mathālāke da, mi katongana matuilala, yang, Catholic wui miyanli. Ava Baptist ne jihaiakha, awui khamathā kachi chi kateokha maleilui kachine. Ithumwui attitude chi chidala. Ithumwui attitude chi chang. Council ojā kakapang atamli mi hangmati shikha kapangkhuikahaine. Chieina ashiwui orientation apam akhali kachāng akha vāsākahaine. Kachāng akha vāsālaga ichichāwui roommate phākhuingaroklaga athum chi kachāng akha apam akhali vāpamkahaine. Ichichāwui roommate chili phasā ngarumme, pi ngarumme. Yang, training sāda. Chili Khongjainao akha, Tangkhulnao akha tākahaidala. Chieina Tangkhulnaopa china Khongjainaova makhao phalungi jihaokada, yang, zatham kahāng chi chi, aliva mahāngsāklāk phalungra da, itao, eina thongke. Kachāng akha chi zatham ana hāngte. Kapheopava ali pheongasak. Ava makhaowe chi chi leihaola, khararchanlila leila chang. Zatham hāngmamanda hui chi, khamor eina chet, chet, chet chilaga hersangi jihaola. Ya? Fu chi zatda lei awui kapai china, khai khai mamanda kafulila tok chilaga khaiye chi. Khararchan leide. Hāngmamanla napla silaga, yang, chiwui khararchanla leihaokada, awui ningliva Khongjainao hi mamakhao phalunge. Ana kahāng hi i mashai phalungmara jihaokada, ava mahānglāk chidala. Chieina, ana kathāda, Khongjainaopa china kathāda matuizatmarao. Ya, iwui roommate pa hiva Tangkhul katei mathāmade. Awui ringkaphā chi chang. Hithāda matuizatte chi. Hi ruling attitude wui khararchanne. Yang? Iwui kahāng nganālu. Iwui theikakhui sāra. Iwui kaphaningpa hi sāshok phalungra da policy khangareo. Ina mung phalungra. Yang? Kachiwui attitude khararchan. Jishu Khristawui sākhangatha. Jishu Khristawui sākhangathawui khararchan. Jishu Khristawui sākhangathawui ngachaili James kala John ashi shimkhur hi shāngmei chichatne, ringphāmei chichatne, yang, athumwui ngachaili. Chieina, ishi nashiwuiliva, Baptist liva, i matheithura. Ishi TCFB liva kateokha meeting sāhaosa jiakha Lynette shiwui shim. Oh, gari akha vāthaira, khikha akha sākhavai jiakha ashi ungta, yang. Oh, khikha akha sāhaosa jiakha ashi ungta. Mi katongana ashili, ishi fellowship na ashili depend kasādala. Chieina Jishu Khristawui atamlila sākhangathabing chi ashili depend kachungkha sākahaine. Ashina ringphāmeithui kaji shimkhur sāhaokada. Zatla kachungkha shi sā. Seihā sāsa jilala ashiwui shimli sā. James kala John shiwui shimli. Yang? Or akha sāsa jilala ashili sā. Chāmangsa jilala ashina offer sāhao. Pheisāla chungmeida offer sāhao. Yang? Chieina, ashiwuili, ashi shimkhurli, wrong attitude akha build up sāhaode. Ashavawui ningli, athum hi sākhangatha ngaseng ngasenglala, inao John kala James anina hakmeithuira, anina akui sāra, kachiwui attitude chi rāzanghaode. Yang? Chieina, athumwui shimkhur ngavāsāra. Shimkhur ngavāsālala, ishiwui shimkhurna kateokha chuimeiya. Jishu Khristana yangkharā atam tharan, ishili recognize sāmeithuira, ishili chuimeithuida khangkāra kajiwui attitude chi rāzanghaoda. Chi rāzanghai eina, ashāvana Jishu Khristali vālaga, Proho, thangkha vālaga, ne, tuiakha hāngga. Ato khikhala, nawui wungramli, inaomayara akhana nawui yāvakli, kala akhana wuivakli pamra kaji chi arui declare sāhaolu. Otherwise, naoda pungapa vāya. Naoda pungapāra kho. Nawui sākhangatha thāda khani hi, naoda athum kachui ngahānkhangarokna pungapa haora. Arui declare sāmihaolu. Na aruirui hi leida leilakha da kahāng atam tharan, ngateihāngkahai atmosphere akha shokhaoda. Awui sākhangathabing china tui chi shālaga, malung kakang hāngkhavai, mayangkhangai yangkakharing chi shokhaina. Yang, Jishu Khristanala malung wukhanangna haoda tui chi shālaga, Jishu Khristana wuklung chi theivālaga, hi kachiwui eina kathāda khi shokda tui, hithāda matuihao kaji chi theivāhaoda, ana malungvāt, ala wukhananglāk haokada, ana problem leihaira, hiva iwui ministry li hapkhano haora kaji chi leihaokada, ana problem chi solve sākhavai hānga. Yes. Nana hāngda khalei tui chi ina explain sāmiga. Nana khi hāngda khaleikhala kaji chi matheimana. Nana hāngda khalei, inao khanili yāvak wuivak pamngasaklaga mungngasaklu da hāngda khalei tui chi, yes, okathuiwui wungramliva chithā kho. Atam akhaliva awungana pansāhaola, awungana dictate sālaga, chang, dictatorship wui alungli pamlaga, kasolaga, okthui kasā atamda chieina sākhangathawui ninglila, mirinlila, kazing wungram semkakālila, ashi shimkhurwui ningli, nao khani china munglaga, awunga sālaga, Jishu Khristawui wungram hi semkāra kaji chi khaleina da. Chieina, hiva okathuiwui wungram kathā maningmana. Kazing wungram kaho hiva, khipākha khamunga maleima kho, hiva ngateihāngkahaiya okathuiwui kathā maningmana. Chieina kachikathāna awunga sāngaila, a china rao sāra kho. Kachikathāna rida zatngaila, mangāli zatngaila, ava khanukli zat kho. Kachuiya pa, kahakapa, yang, kharipa chili mangahānmana, kaji chi ana explain sāmiya. Awui tui chi shālaga, kayākha khayakda leimarao, ashi shimkhur chang. Khayakda khayaklala, ashi shimkhurli a great change akha rāhaoda. Oh, kazing wungram kaji chi hila ma. Kazing wungramli ot kasā kaji chi hila ma. Jishu Khristana vaozatda khalei tui chi hila ma. Gentiles bing eina Vareshi eina mavareshiwui khangatei chi hila ma. Kaji chi ashili theikakhui sāda, kachungkha ashi shimkhurli ngacheikakhui akha shoka kajina. Hāngda khalei tui hi, hāngda khalei tui hi, marakli Jishu Khristanala hāngchingda leira. Hāngkahai tui chimangnala mashapmada da, ana otsak eina hāngchitheika da thangkhava ngakarthuilaga, awui hili towel chi neihailaga, awui sākhangatha pareng eina pamngasaklaga, ana phei pheovāmi. Hithāda sālu, akha eina akha otram ngathāngaroklu da phei pheomilaga, kashutmilaga chihohaowa. Hiwui kakhalatva, akha eina akha otram ngathāngaroklaga okthuilu. Nathumva special chosen people, kapangkhui kahaiya miyur kho, mangahānngarokalu. Akha eina akha otram ngathāngaroklu kaji chi hānga. Thāda sāda, ithum mi kachiva hi, Vareshina kachiva, kachi mi kachiva hi, ithum akha eina akha otram ngathākhangarokwui ningchuk hi leilakha okthuiki kajina kaji chi nathumli hāngkhangaina. Vareshi kachungkha lei. Vareshi kathāda ngatei ngarok haokhala kaji hi kaikhana. Oh, Vareshiliva Jishu Khrista. Islamliva Muhammad. Hinduismliva Krishna. Buddhismliva Buddha. Varivara hina ngatei haoda dharmala ngatei khangateine da hānge. Chi basic wui tui, chang. Hili important sākhamei khangatei akha chiva teaching. The difference of teaching. Chang? Athumwui teaching hi, hina khamataiyane. Muhammadna kathāda hāng, Allahli makhamayābing chi kuiranpaira, rai vāsālu. Ithumwui miyurli makhamayā kachivali rai sāra da. Athumna, Muhammadna tamchithei. Chithāda sāda aruihon hi holy war, jihad. Kuikharan kaji chi ashina sāda khaleine. Chieina, ashiwui otsak chi mapenthumada okathuina terrorism, chang, terrorist phokmi kahaine ashili. Jishu Khristanava kathāda tamchithei, nawui yangkashiyali leishilu. Aniwui teaching chi kayākha difference khalei do, kayākha khangatei do, chang. Thāda sāda, aruiwui Bible pamli Jishu Khristana tamchitheida khalei otram khangatha, otram khangatha is very, very theological, very, very ethical, chang. Thuklāk kahaiya tui ngasā chidala. Hithāda sāda, iramli, Vareshi akha sāda, otram khangathawui wuklung ning leisāsi kajiva, ithum Nagawui ningkhān hi samphanghaira sāra da iva shānkhuilāke. Akha eina akha otram ngathungaroklaga okthui kala hiwui ningchuk ningrin hi leisāsi kajiva, ningphaning hi leisāsi kajiva, Meitei eina Nagawui khangasik hi mathālāk eina, leishilāk eina okthuisāra kaji hi iva shānkhuiye. Otla ngaraichā eina samphangsāra. Development la ngaraichā eina kaphung tampak mataila, mathālāk eina ngaraichā eina khuikāhaira sāra. Chieina, arui Delhi li, Bangalore li ithum hi ngaphayang eina Tangkhulnao zatda khalei hi mazatlāksāmara. Bangalore li vāpamsei da holala, "Ei, iva ramli thāda pamthuhaoke," jira. Delhi li vāpamhaosei jihaiakha aruiva ma, kahaosei, kahaosei. Khamayā ungkaponda avali chang, kakhavai khangarān kasānda. Kha, ram chili, khokkha sālaga, otram ngathungaroklaga leisāsi kajiva, chilila, ringphālāk kahaiya mirin ngasāhaoda, Delhi li kasei jida rāholala, "Ei, iva shimli thāda pamthuhaoke, ramli thāda pamthuhaoke, Ukhrulli thāda pamthuhaoke," kajiwui mi chi shoksāra kaji hi ina shānkhuiye. Thāda sāda, attitude hina kachungkha semkāye, sākhayange. Kha iram hiliva, sākakhayangna chungmeihaowe. Chiwui kakhalatva, negative attitude hi leiphalunghaowe. Ruling attitude hi leiphalunghaowe kaji hi sākhine, kajine. Chieina aja zimiksho ina, leikashiya Tangkhul ruichumnaobingli phaningungngasakngaiva, Tangkhul yur hiva, Tangkhul yur hiva, ngateihānghai yurne kaji chi phaningngasakngai. Tangkhulwui history chi mamalaingasakngaimane. Tangkhulwui mirin kali haophok mamalaingasakngaimane. Yurchat kachungkha leilala Tangkhul mangli first time sāda Varivarana unghokakhui. Khiwui vang ithumli hokhuihao? Kazing wungram semkakhavai vangne. Kazing wungram semkakhavai vangne. Ithum ot khangatei khikha maleimane. Kazing wungram semkakhavai vangne. Chieina, kazing wungram ungsemkahaire kaji eina, yurchat kateina ithumli yanghaoda. Hithāda yangkahaoda. Yang, ithumli respect la sāhao. Khangacheela ngacheehao. Tangkhulnaoli maningla, Varivara zanghaoda, Varivarawui wungram chi Athumna chili mayangrarthumda Tangkhulla chuikhangai ngai chuikā kahaina. Taongarā, aruila Tangkhul hi kachui athakli pamphalungra jihaiakha, Varivarali ithumli khangkā ngasakngaiya jiphalunghaiakha, mibingna ithumli recognize sāngasakngaiya jiphalungkha, ithum Varivarawui wungram semkāphalungra. Ithum hi mamalaipaimana. Ithumwui history, Varivarana ithumli hokhui kahaiya maramva kazing wungram semkā khavaina kaji chi ithum mamalailākmara. Kazing wungram kasemliva khipākha khamunga maleimakho. Jishu Khrista mangna awungana. Ithumva, na iva, akhana akha otram ngatha ngarokki kajina. Lairik matamthumana da, ava chamkot haowa da, mi pheitek haowa jida, ai, ava khikha matheiphalungmana, thāda iwui thishurranu kajiwui attitude maleipaimana. Kazing wungram kasemliva khikha matheilala, ne, amei achon ina sheba sāka da zangsāki kajina. Chieina ithumwui otva, akha eina akha otram ngatha khangarok hi competition sāngarokki kajina kaji chi nathumli aja zimiksho sākhi sākhangaina. Varivarawui wungram kasem hiya okathuiwui wungram kasem eina ngateiya. Khipākha khamungawui ningchuk maleipaimana, ningphaning maleipaimana. Yang, ithumva akha eina akha otram ngatha khangarok chi competition sāki kajina. Akha eina akha otram ngatha khangarok chi ithumwui thaomei sāki kajina. Mi kaikhana haklāk eina shānghaokada, yang, Varivarawui wungram kasemli kaikhana zimik thāranu, zimik thāda horanu, Tangkhul ngaleili. Kaikhana kachāng thāda horanu. Kachāmana i kathā hi khikha masāthuklala, candle nao akha sārlaga, sirā kahor thāda teolāklala pammisi kajiva, kayākha kahao Tangkhul ngasāra khala. Mibingna yanglaga kayākha masot chikatra khala. Ithum Varivarawui wungram semkāsa. Ithumwui mirinli mungkhangaiwui attitude hi horhaosa kaji hi nathumli sākhi sākhangaina. Varivarana somiranu, ningshihaira.